Iwe buri izooba torikubaasa kwekontrolinga. Otarikuza omu periods nikimanyisa ngu omuntu arimu kunyuunya. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Watch Nkore Media. Viira Nkore. Wangi mwami. Togira ngu wangira okanyakira. Okora ki? Mpahaga. Mpahaga. Ebintu bimwe tukuzire. Ashaba ko tubakuhaga. Shana kureetera akatebe oshutame. Ndeetera akatebe. Tihaine eky'okukora. Amakanika agu naagiire. Shika wakyererwa omuntu tiwaza kwiyama. Aine akatebe nahaburigamu. Ishirafu keguzi. Stamani, stamani, ratukwanje. Ndeka nshutame orubaju oru. Shutama oru oba oru. Agati turagombeke. Shutama bebe. Oru oru ninga ruri. Otakundisa. Kwonka mwami eraabe eboniire. Eraabe enuzire. Eraabe eboniire. Ngira ngu naatagihereera. Shana haine eki omazire. Ngaaha eki mbazire tikiriho kwonka just eraabe eboniire. Haza ebicori waabinkwatira. Kwonka mwami. Wangi. Eki naanyeteekateeka kukubuuza. Ngu wagira puraani z'okukora ka ninkwejuga ngambe. Kwonka shi mwami obwire obu twamara omu bufumbo kandi emyaka mingi kandi twaba nitugamba tuze kukyebeza tuze kukyebeza kwonka otakwikiriza tukore tuta? Nyowe ka naaniinyenda kuziiha aha dokita hariya tuze kukyebeza. Kukyebeza eka? Kukyebeza siriimu obwire bwaba bwingi. Nyowe ninguma nindeeba bumwe noija ekiro ngira nti hoona shi omushaija wangye obuuka yaatuurayo. Namukyara watandika kuruga aha layini. Anti obu bintu byona ebya development ebiri ahansi y'eiguru bondekire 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 kakuguma noyiha aha layini. Omu bintu byona ebya development ebi Museveni akata za PDM ziri aha zoona iwe oranga okukyebera siriimu nikyo kintu ky'omukono nka gwe Ego tugyende tuze kukyebeza nyowe naanye nshabeho mukasheeshe tugyende hariya kwa dokita. Noyekyebeza buri izooba? Noyekyebeza ngo? Niza yacumi nyije akyebere kandi nshanga ndikye. Hati waranatakurohere myemyeta saidi za za sirimu. Koko nyana masa kurwara sirimu. Shaka kagitegereze no kumva ngo mukire rigenda de. Nari musirimu yona ko kundeba. Mbwenu eki oriyo nogyezaho kumanyisa tokwenda tuze kukyebeza ye? Tinaya kuga tinyine sirimu kandi eki nikyebere. Hati namushana ngu ndebe. Reka kuumanyira. Ninkugamba ebi ndiyo ninkugamba iwe noza kungamba ngu ndiise ebicoori by'omwana muto tinkumakweriisa. Hati nobaha mwami. Okuza kukyebeza n'okureka amaka aga. Naaza kurugamu ekintu eki. Okuza kukyebeza n'okureka amaka aga. Naaza kurugamu ekintu eki kimwe. Mbwenu hati naanye nshaba osharemu. Wayenda okwangamira nga nakureeba kare. Nakureeba kare waaba Sitaane ati siriimu. Hati mbwenu oriyo noogyezaho kuteekaho embeera kugira ngu tutakaaza kukyebeza tukore. Ataho embeera kwonka hati mukyara nooreeba amazima go mbwenu amagomi ka gaarema. Gaarema mbwenu noogyezaho kumanyisa ngyenda. Gaarema. Ka ngyende nze kupakinga. Haza omukyara yaaba siriyasi yaagyenda. Otava mukyara mukyara. Iwe buri izooba torikubaasa kwekontrolinga. Otakuza omu nikimanyisa ngu omuntu arimu kunyuunya. Wanakuremesa amaka niyo mingireyo kuza periods niwe kuzizamu weka niyo kantakaza ka periods kanisa nintambura okwonona mukanyunya nanyina z'abashaija abantu nonkakwirwa nazo embuzi nazitwara yokoperiyonkantazire namanye mbanyunya nishobora gukora tuza kwihamo nga ninteekateeka bebi wange mpaka atari wenka ebyekika byamukwata nazayo nabaasa n'okunyitirayo kambe ndikureeba ogu nooha ni aibo aibo wasiiba otashi wasiiba otashi ni pasita shi niihe pasita wasiiba ota pasita nasiiba jesha nyawe ninye aza pasita nakureeba wandeeba ota ntabwo pasita uri munyangu wanjye kandi nari nyine ekihama nyine ekihama nyekiro nkozire kibi nange manya omukazi wanjye n'omwana wawe noyenda kwetiisa shi tingenda kwetiisa noyenda kikari ati naninyenda omukazi wanjye karakubuze ekiro ngo ndire kare omugire ngo ndire ori kunshabira ngwino batureba aza ndire ninyunya banza ogambire obonye onyunyire oha oriire sayidi ki wana ogamba ebyo tokabimarayo nonyunyire konka ndire omukazi wanjye naza kurora akubuze aivarire omugire ngo orire nonshabira nonshabira enshara yoona wagimarayo noyenda kubiha omukazi wawe oriire aha ati nsubiriya nokwefendinga nokwefendinga kyekyo ati ekyo kyokuza kumubiri ati kirabaasike ahabwokuba omukazi wawe ariire aha wangye ndiire nimushabira mpaka omu kasheeshe turiire omu nshara mbwenu ati ekyokuza kumubiha ekyo ronda ekintu kyokumubiha ekyo tikikabaasika bambi omukazi wangye ariire ahawe n'omushabira tushaba mpaka omu kasheeshe mwashaba tushaba ati pasita nkubuuze mbuuza turi omukazi wawe kanenda yantinda akagaruka omukazi wangye akangana tokukimanya mbwenu omukazi amezi abiri ari owaabo omukazi wangye wenda omushabira omu kanisa ningo waawe owangye manya omukazi wangye kwangana kikumanyisa ngu ndeke kushabira abantu ninguma nimbashabira abakazi abashaija boona wena wamushabira kuruga omu mwanzi mpaka omu kasheeshe mpaka omu kasheeshe mwoyo arikwera yamukwata munonga munonga mbwenu hati amaka gawe niinye ndikugashabira nigatereera Hati iwe oronde ekindi eki oraamubihe kwonka nyowe eby'okunyuunya obe obikyendeizemu. Nyana ninkwesiga. Eh, So mushabiire. eh, mushabiire. Ekikuru ronda ekindi ky'okumubiiha. Kandi Oba ekindi n'omuryango nkahe, oba n'omuryango oriire omu tanuuru y'amatafaari. omushabiire. Niiwe oraamanya eki oraamubiihe. Niiwe mushabiire. Kandi Eh, omushabiire. so mbwenu nikwo. Pastor. Kale. Pastor. Pastor. Ah. Mukyala, mukyala, mukyala. Nashimwe. Nija, nija manyama turi nintiina ebyokunteerateera buri dakiika. Eh, Oriyo banza oteeke ebi nareeta omu nju. Webale kwija mwana. Eh, eh, Ekiika yoona keegubire. Wijuka obuyonjo nkweho. Rero kinako murofa munonga. Kale ati mukyala. Akareka ndikende. Konka abashaija nimwe nimusha kubona shi aho aho kagura oshitamire aho atakureeba mbwenu nankegye ngu ahagubire. Mukyala takayombire. Ekikwenda kubuuza amanya turi abantu bakuru. Eh, kandi hati oba n'obaza ishomero reka tukigambe turi abantu babiri. Ngambira tureebe. Nyekiro nyekiro nomanya ekiro twenyunyira munonga. Ekyo nakyo neky'okugamba. Ati nikyo ekyomugasho. Ati nyekiro kantiremu amaani maingi kankozire nkanyo norankozire nta wano kamakisi nyekiro. Ntabwo ngyerizeho nka John wakakiteera. Oh, John uriya noha uri omu maduuka owaharuguru. Hariho omukazi we noha? John uriya owaharuguru ah niwe ntokumwijuka. John wa Paulina Kunduro ry'omugezi. akakora ki? Ogwo gwakakiteera. Nangwa nayenda kwihingana na Dennis. Kandi kawareeba oku nayenda kwihingana na Dennis. Okanya omuhazi ogyerizeho. Oburiyo bintu nokora ebitari mazima. Okureta ekibuuzo kikakuzibu. So, John, mbenye kugana na John. Ntabwo ndimo kwihingana kwonka kungatusingire. Dennis. Ah, Dennis ogwo wakakiteera kimwe. Ati eki nareera nokimanya. Ngambo. Okora buri John ninga Dennis kuko kweza omukazi wangye omukuru. No, no munyunya bata. Mbuzi tukukweza omukazi wangye omukoroto tukagizire ngu ebintu nobikyenga ku nsi. Wowe mukirye enyuma John na Dennis banyebembire. Bakakiteera. Omukyala n'amazima ki? Ebi wagambire ngu ori kakuru n'amazima. Ninga mwana konka iwe kyamani kikwenda eh? Iwe uje omubuuze oti konka omukazi wangye gwokuheza omukoronda. Ninza kufasha kwiterisha mbuuze ndebe. Ngwiterisha omubuuze hakuba kuri atariwe. Mazima bakagambwire okurya n'okunkukireeba. Mbwenu bakunyambo. Eh, hata bakuyamba oshanga nakumuziza nati Nomanya kunabagezi. Ngenda hatugamba tubana okurika tanfiire. Kuramaka gafiire kare mbwenu abo bantu baba bareba baguma bahereza respect obinamire oti. Narwo nagira nagira sensi ya ya mnana. Yabata kandi Iyo kwetegereza yiguru kukira Ruhanga. Nova abantu nova kutuma amaka ganje gayemerera. James na Dennis. Nibanyonya mbwenu birimo omukuhiri bangikira. Ababo mbwenu bo nimbinamire. Eh, amazima mukyala. Haza nakiyo ninyeyerera. Yeera. Reka ngulize omanze malirize. Yeera. Nkaje kutwara ebiryo wabisigara. Bari basijja. Otakuragwire kuba notegura. Watamukazi kubanza yategura. Eh, mukyala. Wangi mwana. Tikakirayo nkuza Bishi. uri. Ntaba takayikireyo tinashanga esente zayobire omu wallet. Ati nozireeba. Takwete. Abakazi turimo kugarura omangu nawe omubwiga. Nomanye nekandiire banza ompereza mbere. Zimpereze mbere. Toine diiru. Toine diiru. Zimpereze. Zimpereze. Kare kare zimpe zikubikire. Banza eki nafuna puraani. Konka shi entebe yawe teriyo. Outing. Kutwara out oze kucakara. Out? De. N'ebinyaanya. Ebinyaanya. Kutwara out tugyende omwe. Nari wagira ozikwasa oshashure bambawusa baratukume oshashure ebara yoona tugikore kubi. Ebyensi by'omugisha manye nora waabo. Hati mwana. Kinateekateeka. Sente zangye. Akasheshe nakugamba nti tune ekyokuteeka wagenda ngu toine sente kumbe oriyo nozibika kuntwara out. Ndati purani yange yokuza kushaka. Hati ezi sente zizokora nozireeba. Wane zange. Akadya kubunga n'akazinga. Twarebire. Hati ebitwarebire egi nitwara akadya k'obubunga. Azezi nizibaasa kugura ebihimba, zigura ebinyeebwa, zigura nk'enyaanya, zimayiro, nk'ebicere. Hati noora kuzintwara out okazitwarira okabizihereza abagiga bariya bakozire sente zaabo iwe ndiwe ori omworo konka ngu n'eziwakwata ozitware out. Mataka mundani omu maisho. Nyine emitwaro, emitwaro egyo emitwaro yoona ebinyaanya byona ndi omworo. Ndi omworo. Bishito mubikye. Reka kunteganisa ezindi niyo ezindi tukwe. Sente zangye. Wewe nyina omuntu obarabe nomanyire otakagaruka kumanyira abaana tibiine ekyokurya orero ojya kuntwara out. Kuntwara out kino. Nanenza nanenkyomanya ngu out titukora tuzoyita. Kare sente hati niyo ezindi. Nashika wabitwara serious. Nibabitwara serious. Ninkukozesa. Nange nanenza ngonga tukaru. Mwana tuyakishima school fees. Oroko roko. Kana tukozere. Tukana nukatwara out. Nange ningo mugezi nani nkobe. Tukiyo zimpeme mbikire. Okuzikuhereza. Ziwatuuko. Ukanze. Korabe nozenda. Korabe nozenda. Zora nokora buri izooba okuzimpereza. Abakazi batangiye kuba abashu. Okuzimpereza hati ekiwahenda nozimbuza nikuhereza. Konka ebyokwekwatisa sente okajya ngu n'okuzitwara out. Nikiriza. Niko nkazi mfite. Nikiriza. Mitwaro ina yanjye. Kare watire na wati twarira kimwe kandi n'ekyasigaraho. Bakurebe. Mama nyo! Abashu abakazi n'abashu. Abakazi n'abashu mbe nakireeba. Kare kandi Ariko wasibota. Wasibota se. Nije. Ekikoshemererwa munonga. Na kandi nabere kikaba. Nabere kikaba. Naruga kumya kikaje musi. Wagira ngo eki? Kikaje musi cyane. Ekyenyuma okutuura ekyo. Ekyo kikaba kihama. Ekikubaasa kuba kihama. Maana ekintu babiri. Ebyo niteekwa kubigamba. Nomanya mukaje musibo okugamba ninga nogamba ondiijo. Cyane ekyo kikire nyash. Oreeba Brown. Nakimwa nakikora bworo bworo bworo. Nomanya ngu mukaje musogwe. Agwire siriba turaha bijuma. Ori ngamuka James naiba wawe. Ni wowe yamara obwire bwingi arya aha bijuma emyaka nk'eshatu niyo ndikumwerebera arikumira akajuma. Ninkinsoriyo ogwo omukazi aine shinyanyi. Ni wowe rero ogwirire wakagwiwe oine kuza kwekyereza. Yo kakimutamarubisereho. Kandi katura nimureba arikumira ebijuma. Kunywa babiri ngasenyuka. Ebyo bibyakajuma gahanga agomba ebijuma bihanga bikwingana n'eshanga nkye yona. Nomanya ngu ebijuma bya siriimu nibingana n'eshanduukye ahabw'okuba bakabikora nk'eshanduukye omuntu naaba ari haihi kufa. Oba noonyunya mpora oba noonyunya munonga, ebyo n'ebyawe oine kuza kwekyebeza oreebe ahi waahika. Kandi tinkumanya ngu oine omukazi kwonka hati waagyemesereza kandi noorondayo ki? Ebyo n'ebyawe. Kwonka ninteekateeka omushaija naabiiha omushaija siriimu takarwara siriimu takarwara siriimu takarwara siriimu. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Twaki Nkore Media, Nkore.